Ташты пайманың бірге диспетчер службызы 2010 жылды тоғыны пастан. При хорлыстың ар сағыбы болзоқ, хара күнөрті, керек күстеріні көйдерергі 2 кізі хадалды тұрша. Штат хостыры мұнды 9 кізі. Олырның 9-ның сайлар хадитабырық чохейділері көні палғалыстық. Дежурная часть, лесничество, дорожник, пройти же по пожарной части, анды жилищно-коммунальное хозяйство, анды пост диспетчерской службы. Но правило тохста координировать получше по центральной я по единой диспетчерской службы районам. Чему он без челды хакасии дрочен подойти полгода пстан муниципальное образование районного разумда. Бірге диспетчер службасы бастыры аймақтың ұстық баста республиканың хорылыстардың тоғыр күресшең комиссиясына қайдық тоғыс еділшеткенің төремел ескірші. Селекторный шылығыларды аймақ сұрғылар өзіршші. Амды прай күз солыр тасытқан түсті амыр іштірпарбызарына сағылшы. Азынады апарған санықтық көзші. Ташты тайғаларынды пүл, хар, ескіншыларынан тегінестерзі екі қати көп түспірған. Жанзы қорқыстығын емес, солардағы пұс тығылыс жоқ инпарабызарға керек. Қайзы орынарды пұсты жарыс аптырар тоқыстар көрілші. Олу қайы Кубайка, Арбыт, Базахары жол алырға салышы. 2014 жылды Шершаяның күзі оларға ең көп үрек ағылған. Аймақтың Сағыбан Сайлардың тоғыр күресшен комиссиясының кінезі Антон Чаптыковтың шоғынан бүкінге прай керек пішіктер еліп барған ал шөптерінде көрілген тоқыстар апарышы. Хар хайылып, чир хурзоқ, чазы тайғыларда өртір сықпарарынан қорқыстық тұс басталып зар. Азынады апарылған арышла тоқсты арысылтанды, 2015 жылды ташты тайғыларында бір өрте сықпан. Аймақта 12 ал тайғы қазында тұрша. Ана оларға ең ұлу хайық. Бұрай оперативный группларам сынықтып жіпс, алырды көршіпс, бұ немі лесопожарный обстановка, алыр ғриндегі ғайды немі тіптедерніме пожарная обстановка жақсы болсын. Каждый күнді менің служба сықчы 19 кізі 4 пожарная машина дежурсты тоғынчыпс. Бұ күнерді ХКС Республикада Россия МЧС-нің комиссиясы тоғынчы. Ол соқ тазарына, базы өртер сығарына кемнелісті сынықтер. Тоғыс хостыра аның идеок ташты пайманзар жедері көрілші.